jawr khawf, aqdui tiqpyaq zaq taef ma de. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq bif-eu baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef peuryar daef keuv-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Khoertaef maqngeur, ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, tiqtiv share-awr nae birtawq naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Narhaq-awr dzawgeuf-eu deuq yawqghaq navluf-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsofngaer-eu jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sheuqghae baqdanae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq parya dzawgeuf, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov, Kalizaq deuq yanrdui dui paq-aer ghae-eu garkawv-anr tafler-awr nae, tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Aqduimaf Kalizaq deuq yawyanr paq-aer ghae-a. Yawbae ngae, yawbae ngae nan aqduimaf nae dzawgeuf ghae-euq garkawv nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq maeqboeq nae ngaeqdov taq-euq dawq, nawmaf aqcawq-anr gamq naeq ngae, nawmaf aqcawq-anr damq naeq ngae, armar laf nae mr-euq arcar laf-anr khawf taqbi siq laer aer-a. Ghaenya-eu nar, arlawq ghaenya-euq nar, aerkeuv mawf-eu-aq, aqdui yawmuiq jeq mr-eu, aqdui aqcawq-anr bifnaeq-eu, aqdui aqcawq-anr damq naeq-eu, aqdui aqcawq-anr cawba-eu khoer, ov byaq ov byaq-aer teughaq aqcawq-anr cawba nga laer bi haw-eu jeq taqmr laer mawf-a. Aerkhawf iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq teu taef mr mawf-eu nga laq? Ngeur mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer maqgeuf mawf-eu jeq tsawrhaq mr mawf dzaeq-a. Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu jeq-aq tsawrhaqzaq yawkhav maqmr mawf-a. Heunav aernar-aq, aqyuif nyir deuq ngar jeq yawganr mirnae, aqyuif nyir deuq ngar jeq yasiq cawganr-eu tsawrhaq mirnae ghovshaw nya mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq heulof-aer aer-a, nawmaf mr-eu yawmuiq jeq aqcawq-anr bimawr ni taqmr. Nawmaf nae gamq-euq armar laf nae gamq-euq arcar laf-anr khawf taqbi siq. Khoerlof-aer janr nar, Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq bif taef-a laer aertaq mae. Aqmeq. Aerkhawf iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqgeuf mawf-a. Tsawrhaqzaq nae bif-euq guiqlanq-anr geufmawf-eu baqdanae, heughaq khoer cawba nga, khoerghaq khoer cawba nga laer bimawr mawf-eu jeq taef-aer mr mae. Khoerdeuq-anr caerpyur khoerlof bif nga jer, khoerghaq-anr yaqcir khoer bif nga jer, khoerghaq-anr kaqmur khoer bif nga jer, khoerghaq-anr paerkhanq khoer bif nga jer, arlawq. Khoer taef-aer bimawr mawf mae. Iqnan tsawrhaq Miqyaer gar mr zaq ghawqmya ghaq arlawq, Kalizaq ghawqmya ghaq heu-aq, Sanqpaq Miqyaer maqgeuf mawf-eu jeq mae heu. Sanqpaq Miqyaer maqgeuf mawf-eu jeq taef-aer mr mawf mae tsawrhaqzaq arlawq. Myaqmyaq ni arlawq, dawqtawvluf-anr ngar aer maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu jeq-anr mr-eu tsawrhaq iqtsuif taef-a. Aqjeq mirnae nga, yawqha yawmuiq jeq mrluf-eu khoer aqcawq-anr maqbi mawrmawf-a, khar maqjawr beu arlawq. Yawqha yawdoer mr-eu ma aqcawq-anr maqbi mawrmawf-a nae, yawmuiq jeq mr-eu aqcawq-anr yawr byaq mawf-a arlawq. Iqnan tsawrhaq deuq baryaq paw yawdoer ghawqmya mr-a arlawq. Aerkhawf aqcawq-anr nar maqbi siqpeuq-a arlawq. Yawdoer mr-eu jeq-aq maqbi siq-a. Yawmuiq jeq mr taef-aer aqcawq-anr bi mawrmawf-a arlawq. Heu-aq aqduimaf tsawrhaqzaq daqbawq war nga arlawq. Yawmuiq mr-eu ov byaq-eu teudeuq narghanr paw maqmuiq-eu ghawqmyani mr-eu khawf jawr-eu mae arlawq. Tiqdeuq-aq navlawr arlawq. Kae, iqnan nga taq laer ngeur nar, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaq nae mr-euq garkawv-anr tafler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaq nae ngaeq-euq dawq-anr par dzawgeuf ma arlawq. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq mr-eu hawr-eu Sanqpaq Yeqsur mr-eu durler nga lor laer aqduimaf iqnan-awq par dzawgeuf ma. Aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, aqyuif nyir deuq noeqtaq dur, Kalizaq deuq yanrdui dui paq-aer ghae-eu garkawv mae. Maqtaeq yawhuiq 8 yawzaq 1-anr nae 4-anr aqduimaf haw ma. Maqtaeq yawhuiq 8 yawzaq 1-anr nae 4-anr aqjox boftaq nga laer ngeur nar, Yeqsur ciqdui tiq ghaq-anr bi taqler-euq laer boftaq. Yeqsur gawqjawq-anr nae yaqkale luf ngae, tsawrhaq armaf mafma deuq aqyawf-euq maeqnan caw tae luf mae. Khoerngae, coeqdoi nar-eu tiq ghaq aqyawf jawrgar lar-awr, aqyawf-anr uqduq tanqtanq-aer aer-eu, Sanqpaq-or, nawr janrmawf nar, ngar muiqlar shawrlarni nawr janrnya mae laer aernaeq-euq mae. Yeqsur aqlaf cawqja-awr, aqyawf-euq khoertav bafdav-awr, Ngar janrmawf mir-a, muiqlar shawrlar-awq laer aernaeq-euq mae. Tiqpov taef-aer aqyawf muiqlar shawrlar-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-euq, Garkawv heu tiqghaq-iq taq janaeq de. Pirma jawrgar nawq-euq ghawrmawr byaqhaw ir-awq. Nawr taqler-euq gar aqyawf, nawr taqler-euq gar aqcawq yasiq ni, Morseq nae dawq bif-euq lof-aer lawr-eu, lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq ir-awq laer aernaeq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heu-euq lafkhoer yagaq ghae-euq gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf-anr Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Garkawv heu kawv-anr aqyuif nyir deuq sharnoeq haw-euq maqsiq-a lawr. Sharnoeq haw-eu khawf jawr taef-a, maqsharnoeq haw-eu khawf jawr taef-a. Iqnan aqduimaf aqcawq-anr kaqmur cuiv bif nar ghofbyaq, aqcawq-anr paerkhanq tiq kanr ghoe naeq nar ghofbyaq, aqcawq-anr yaeqcir tiq caf ciqnaeq nar ghofbyaq, aqcawq-anr caerpyur tiqkawv nyiq kawv paeqnaeq nar ghofbyaq. Arlawq, khoer cawba ma, khoer bif ma, khoer damq ma laer, arlawq, yawmuiq jeq mr-eu-aq byaq-eu-aq tiqpawf dzerdzaq nae nar maqlaeq-a lawr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nar maqgeuf mawf-a. Nawr yawmuiq jeq mr-eu, nawr aqcawq-anr gaqmq naeq-eu teu armar laf nae mr-euq aqcar laf ghae taqbi siq-aer aertaq. Aerkhawf haeq iqnan heugar jir Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghaq mr nga. Sanqpaq Yeqsur gawqjawq-anr nae yaf Kali ngae coeqdoi tiq ghaq lar-awr nae, Sanqpaq-or, nawr janrmawf nar ngaq-anr muiqlar shawrlar ni nawr janrnya mae laer tanqshar duidui mae. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur aqlaf cawqja-awr nae, Ngar janrmawf mir-a jeq, muiqlar shawrlar-awq laer aernaeq-aer nae, tiqpov taef-aer coeqdoi khoerghaq muiqlar shawrlar-euq mae. Aqmeq. Muiqlar shawrlar ghaq ngae garkawv jir maeq lor maqjir-a. Yeqsur aqyawf-anr jov-aer naeq-aq, garkawv heu tiq ghaq-iq taq janaeq de laer aernaeq mae, aer mae lawq. Gaq-eu nyir deuq, aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq, ngar ngaq nae-euq guiqlanq shar-awr nae uqcoeq coeq taqler-euq, ngaq nae guiqlanq shar-awr nae pyaq-eu taqler-euq, ngaq nae guiqlanq shar-awr nae naef dov-ir-euq, ngaq nae guiqlanq shar-awr nae khoerghaq narluf-eu taqler-euq, ngaq nae guiqlanq shar-awr nae khoerghaq heulof taqler-euq, heulof taqler-euq, or, byaq duidui mae lawq. Aqyuif nyir deuq mawrluf dur, mawr maqngeur lar nyir deuq. Ngaq nae khoerjanr nae taqler-euq, ngaq nae khoerjanr nae taqler-euq, ngaq nae khoerjanr taqler-eu. Sanqpaq Yeqsur nae janr-euq aqgeu hmq-a nae, ya narhaq nar, Sanqpaq Yeqsur nae janr-euq aqgeu hmq-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf coeqdoi tiq ghaq-anr aqlaf cawqja-awr nae, Ngar janrmawf mir-a, muiqlar shawrlar-awq laer aernaeq mae. Khoerngae tiqpov taef-aer muiqlar shawrlar-euq mae. Muiqlar shawrlar ngaejawr-aq, Yeqsur aqyawf jov-aer naeq-aq, garkawv heu tiq ghaq-iq taq janaeq de laer aer-eu mae. Iqnan aqduimaf tsawrhaq nar, yawqha ghaq janaeq la lawq. Yeqsur nar heugar aqyawf nae lavtaq-euq ghaq-anr khawfni taq janaeq laer aernaeq mae. Aerkhawf, taqler-euq coeqdoi khoerghaq ciqcurni jawr nya mae lor. Maqjawr nya lawq. Taqler-euq baqdanae, or, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr lavtaq naeqlaf-euq, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr lavmuiq naeqlaf-euq, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr jawrshar bidov naeqlaf-euq, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr guiqlanq bif naeqlaf-euq, khoergar taqler-euq khoerghaq sarkir kaq mae lawq. Yeqsur-aq aqcawq-anr taq janaeq de laer aer-eu khawf, za-eu ghaq sarkir kaq-eu mae. Za-eu ghaq cawv nya-eu mae. Za-eu ghaq nymq-mr sarkaq-aer lef nar, za-eu ghaq aqbar daeqdaeq-aer uvdav-eu mae lawq. Za-eu ghaq Facebook-anr ngaeqdav-eu mae lawq. Miqyaer nae cawba-eu jeq za-eu baqdanae, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur nar taq janaeq laer aer-eu mae. Gae, iqnyir deuq-anr mae tiqdawq narhaq mawf mya. Yeqsur nargawr myav jeq-anr lavtaq mae lawq, aqdui maqgui jircoer ni. Aerkhawf haeqgar Maqtaeq-eu yaer-eu ya, tiq nae oeq lafkhoer gui ngaejawr-aq, coeqdoi nar heu ngaq-anr lavtaq-euq Khoerpav pav dzer uqduq tanqnymr ir-awr nae, mirnan uqnan ngar gawqjawq-anr nae yaf ka le ngae coeqdoi tiq ghaq ngaq-anr mae lavmuiq naeqlaf laer nawr janrmawf nar, ngaq-anr muiqlar shawrlar ni nawr janr nya mae sanqpaq laer tanqsar tanqsar can mirnae ngaq nae lavmuiq naeqle laer aer maeq laf. Sanqpaq Yeqsur maqaer-a. Coeqdoi tiq ghaq ngar maq lavtaq mawf khawf ni-euq tanqsar tanqsar can mir-aer ngaq nae lavtaq naeqle. Jamaeq laf? Maqja. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq heulof-aer jan mae. Teumirnae aqduimaf saqtiq yawr taq paq ghae nyir deuq, saqtiq yawr taq paq ghae. Aqdui daefzir lafkhoer yawqha nae yawmuiq jeq mr-euq, yawqha nae aqcawq-anr cawba-euq, yawqha nae aqcawq-anr damq-euq, yawqha nae aqcawq-anr ngaeqghae-euq, arnyaf cawv nya-eu maqloq-a. Za-eu ghaq cawv nya luf, za-eu ghaq sarkir ka luf, arnyaf aer maqloq-a, arnyaf aer bya aer bya can maqloq-a. Iqnan tsawrhaq myav ghaq ngaq nae guiqlanq sharnaeq-awr nae naeq kaedov-euq, ngaq nae guiqlanq sharnaeq-awr uqduq kawv taqler-euq, ngaq nae guiqlanq sharnaeq-awr shiqcir ler-euq, ngaq nae guiqlanq sharnaeq nae pyaq-eu beu ler-euq, ngaq nae guiqlanq sharnaeq-awr uqcoeq coeq taqler-euq, jaja can mae arlawr. Iqnan tsawrhaq yawqha ghaq arlawr, guiqlanq sharnaeq-euq ghaq. Aqyuif nyir deuq-or, Yeqsur Kali-euq nuigaq nae ngar garkawv heu ngaeqkeuv mawf-eu mir-a. Aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf guiqlanq biza mawf-eu mae. Guiqlanq za-eu laer aer ngaejawr, iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq pyur ghawqmya pi-ir can gar, lo kar-awr can gar, mirtsaq zeur dov-awr nae nymr tsov dov taq-euq gar, pyur pawqpoq aqpar yawqnymr can nya gar guiqlanq za laer kur mae lawq tsawrhaq ghawqmya ghaq. Manr nar heugar kanrjir laer kur mae za-eu deuq-anr. Aerkhawf မင်္ဂလာ laer tiqdawq jav ma. မင်္ဂလာရှိသောသူ, မင်္ဂလာရှိသောသူဖြစ်ဖို့ guiqlanq huiq ghaq pyeuf-eu, haeq aqkaq nar guiqlanq huiq laer ngeur maqaer nya gar jir. Guiqlanq za-eu khawf guiqlanq, guiqlanq huiq-awq guiqlanq, tiq mq ya aer beu aqkaq, maqjav beu aqkaq dawq-a lawq. Teumirnae မင်္ဂလာရှိတယ်ဆိုတာ tiqpawf jir jav le nar jawrshar dov heujir မင်္ဂလာ taqbar bae, kanrjir taqbar laer hawr daeq. Arlawq jawrshar dov heujir arlawq. Kae iqnan keuvni bidaef bijawr laf-awr Miqyaer-euq dawqkawq bingaeq laf-eu heujir Miqyaer-euq guiqlanq. Daqlaer မင်္ဂလာ bae, daqlaer kanrjir bae, arlawq kanrjir laer မင်္ဂလာ laer nyiq hmq jav mae arlawq. Aqduimaf nar pyur ghawq guiqlanq, heu ghawq guiqlanq, arlawq pyur za-euq khawf guiqlanq, saeqkaeq za-euq khawf guiqlanq, lo za-euq khawf guiqlanq, nymr za-euq khawf guiqlanq, mirtsaq za-euq khawf guiqlanq, jawrshar dovlar-euq khawf guiqlanq. Kanrjir nae မင်္ဂလာ maqkhoer nya nga lawr. Aqduimaf aqkaq nar lawr, aqduimaf aqkaqzaq lafkhoer manr dawq yawmuiq muiq siqnya-eu, aqkaq dawq yawmuiq muiq siqnya-eu tsawrhaq မင်္ဂလာ laer aer-eu teudawq-anr mae. Aqkaq dawq jov-aer aer laer aerkhof naeqlaf-awq laer sharmawf mya de. Aerkhof naeqlaf gar jir noeqtmq ma. Gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali nar aqdui tsawrhaqzaq deuq mrlof-eu maqmr-a. Aqdui tsawrhaqzaq nar kaqmur ghoeq baf tser baf zeur naeq nar, aqbar daeq nae byaq mawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq tiqdui lavtaq naeq khawf, aqyawf ja ja-aer maqcan uqtaf, tiqghaq-aer taq ja naeq laer paraer-eu mae. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae mr maeq taq gar haw kar-eu. Aerkhawf za-euq ghaq cawqnya cawqnya-aer, za-euq ghaq ja ja-aer, za-euq ghaq sarkir kaqkaq can nar, maqlaeq-a lawq. Laqma mae-a lawq. Nawr aqcawq-anr tiqghaq-aer taq ja naeq de laer aerkhawf, tiqdui khoerghaq ja naeq ya naeq-aer can mae-a lawq. Yeqsur nae lavtaq naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr lavtaq naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr lavmuiq lavshawr naeqlaf laer ja ja can mae-a lawq. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq, aqdui bif-euq ghaq ja ja maqcan ni, za-euq ghaq ja ja-aer bi can kar-eu. Bif-euq ghaq byaqhaw byaqhaw maqcan ni, za-euq ghaq Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer bi can kar-eu. Aqmeq. Tormar-iq Kalizaq deuq zanr paq-aer ghae duidui-eu garkawv tafler-awr nae, Miqyaer-euq jarlif tawqgawq dzawgeuf-eu iqnan ghae tiqpov heugar naq kar-eu. Yawpov yawq Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-eu lof-aer aqduimaf par tanqjoe ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-euq guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae.